Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak kasadonyo. Baa kaba sanak di rantau? Doa ambo, semoga sanak tetap elok dan talinduangi di nagari parantauan handaknyo. Amin. Awak samo-samo alah tahu, kampuang kito, tampek awak bapijak salamo ko, sadang diuji dek Sang Maha Kuaso. Ramadan tahun ko ndak taraso alah manjalang hari nan fitri. Hari nan biasonyo tampek kito batuka carito, malapeh rindu jo sanak-sanak di kampuang kito tacinto. Tapi, tahun kini babeda. Kito tapisah dek jarak nan ndak buliah ditampuah, sabab pandemi mangancam kasalamatan urang nan dicinto. Ambo tahu, sanak manahan rindu yang ubeknyo batamu. Tapi ambo tahu, sanak labiah sanang maliek sanak kaluarga dalam kaadaan sehat walafiat. Manahan diri untuak kabaikan basamo, pahalo juo kan, sanak? Insya Allah, Ramadan di tahun muko bisa bakumpua basamo-samo, duduak carito babagi raso, saliang carito malapeh tanyo.